Мейле Иисус совась Ерихон ошс ды ютась сонзэ трокс. Тосо ульнесь пек сюпав ломань, каявксонь налогонь пурныцянь прявт, лемезэ Заккей. Заккеень ульнесь покш мелезэ неемс Иисусонь, ваномс, кодамо сон. Ансяк Заккей алкинель, ды секскак Иисус эзь неяво тензэ ломатнень ютксто. Сестэ сон икельдинзе ломатнень ды куйсь ки чиресэ касыця вирень инжир чувтонь пряс, конань вакска сави ютамс Иисуснэнь. Зярдо Иисус пачкодсь те таркантень, сон варштась верев ды мерсь тензэ: Заккей, валгт седе куроксто. Монень улема течи тонь кудосо. Заккей куроксто валгсь ды кенярдозь вастызе Иисусонь, кода инжень. Зярдо весе ломантне неизь тень, сынь кармасть музгордеме. Вай, Иисус, совась инжекс пежетев ломаннень! Заккей стясь ды мерсь Азоронтень: Азоро, мон нейке явшеса пеле ули-паром кажовтненень, ды бути манязь саинь седе ламо киньгак кедьстэ, сенень нилексть велявтса. Иисус мерсь сонензэ: Течи идема сась те кудонь эрицятненень, эдь Закейгак, Авраамонь раськень ломантнень ютксто вейкесь. Ломантнень цёрась саськак ёмаснень вешнеме ды идеме. Ломантненень, конат тень кунсолость, Иисус ёвтнесь валвелявкс. Те шкане сон ульнесь Ерусалименть маласо, ды ламот учость Пазонь Инязорксчинть курок самонзо. Секс Иисус поладызе ёвтамонзо. Вейке содавикс раськень ломань сыргась туеме васоло масторов, теевемс тосо инязорокс, ды теде мейле мекев самс. Ансяк туемадо икеле сон тердинзе кемень важонзо ды макссь эрьвантень вейке сырнень ярмак, ды мерсь: Нолдынк неть ярмактнень тевс монь мекев самозон. Те масторонь эрицятне эзть вечке сонзэ ды кучсть мельганзо зярыя ломанть, конат ёвтызь весе эрицятнень мелест. Арась меленек неемс те ломаненть эсенек инязорокс. Ялатеке инязорокс сонзэ путызь, ды зярдо сась мекев, кармавтсь тердемс эстензэ сеть важотнень, конатненень максозельть ярмактне, ды кевкстинзе сынст, кода ды зярокс эрьвась кастынзе сынст питнест. Васенце важось сась инязоронть икелев ды ёвтась: Азоро, тонь сырнень ярмакось кайсь монь кедьсэ кеменьксть. Алят, шнызе сонзэ азорось, тон паро важо. Тон ульнить кемевиксэкс вишка тевсэ, ды секскак максан теть кемень ошт, ды путан тонь сынст лангсо прявтокс. Сась омбоце важось ды мерсь: Азоро, тонь сырнень ярмакось кайсь монь кедьсэ ветексть. Азорось каршонзо мерсь: Максан кедеть алу вете ошт. Мейле сась колмоце важось ды мерсь: Азоро, вана тонь сырнень ярмакось, мон сонзэ тапардакшныя пацине потс ды ванстыя. Мон пелинь тондеть, эдь тон калгодо седей ломанесь. Тон саят тосто, козо эзить путне, ды нуят сень, мезе эзить видне. Азорось сестэ мерсь: Тон, апаро важо, эсеть кургонь валсот карман тонь судямо. Тон содылить, мон калгодо седей ломанян, саян тосто, козо эзинь путне, ды нуян сень, мезе эзинь видне. Мекс эно тон эзик максо монь ярмаконть полавтнема таркас? Сестэ самодон мейле мон мекев саевлия ламолгадозь те ярмаконть. Инязорось мерсь эсензэ ломатненень: Саинк кедьстэнзэ сырнень ярмаконть ды максынк сенень, конань кемень ярмаконзо. Сынь мерсть тензэ: Азоро, сонзэ уш улить кемень ярмаконзо. Кортан тенк, мерсь инязорось, эрьвантень кинь ули, сенень седеяк ламо максови. Кинь вана арась, сень кедстэ саеви сеяк, мезезэ ули. Монь ятнэнь жо, конатнень арасель мелест путомс монь инязорокс, ветинк тей ды маштынк монь сельме икеле. Те валвелявксонть ёвтнемадо мейле Иисус поладызе Иерусалимев молеманть. Зярдо сон пачкодсь Бетфагия ды Бетания велетнень малас, конат сравтовсть Ойумарькс пандонть чирева, сон кучинзе икелев кавто тонавтницянзо ды кармавтсь тенст: Азёдо велентень, кона икеленк, ды эйзэнзэ совамсто сеске мутадо содозь осёлонь вашо, конань лангс зярс кияк эзь ойсе. Юксинк сонзэ ды ветинк тей. Бути кияк тынк кевкстядызь, мезекс юкситядо сонзэ, мереде истя: сон эряви Азоронтень. Кучозтне тусть ды весементь муизь истя, кода Иисус сыненст мерсь. Зярдо тонавтницятне юксесть вашонть, вашонь азортнэ кевкстизь сынст: Мезекс юксетядо вашонть? Сынь тень каршо мерсть: Сон эряви Азоронтень. Иисуснэнь ветизь вашонть, ацызь лангозонзо эсь оршамопелест, ды Иисусонь озавтызь вашонть лангс ласте. Ды зярдо сон мольсь ласте, ламот ацнесть эсь оршамопелест кинть ланга. Сынь пачкодсть се таркантень, косто кись туи алов, ойумарькс пандостонть, ды весе тонавтницятне кармасть кецязь верьга вайгельть шнамо Пазонть неть дивань тевтнень кисэ, конатнень сынь некшнызь. Улезэ чанстязь баславазь Инязорось, Азоронть лемсэ сыцясь. Кадык ули сэтьме лув менельсэ, шнамо Верепазонтень. Ломатнень ютксто кой-конат фарисейтне мерсть Иисуснэнь: Тонавтыця, лоткавтыть эсеть тонавтницят. Иисус каршозост мерсь: Кортан тенк, бути сынь чатьмонезевить, сестэ кевтне кармить сеереме. Зярдо Иисус сась седе малав Ерусалиментень ды неизе сонзэ, сон аварьгадсь ошонь уцяскадонть ды мерсь: Вай, Ерусалим! Бути тонгак течи чарькодевлить, мейсэ тонь оймамось-идемась! Ансяк ней те кекшезь тонь сельметнень эйстэ. Эдь сыть тонь туртов истят чить, зярдо ятнэ чувить перькат латкт, пирятадызь ды каявить лангозот эрьва ёндо. Сынь юрс калавтадызь тонь, чавносызь тонь эрицят, а кадыть тонь эйстэ кев лангсо кевгак. Секс мекс тон эзик чарькоде те шканть, зярдо Пазось сакшнось тонь идеме. Мейле Иисус совась Пазонь кудонь пирявксонть потс ды кармась тосто микшницятнень, рамсицятнень пансеме. Сон мерсь сыненст: Пазонь сёрмадовксонть ёвтазь, Монь кудонтень кармить мереме ознома кудо. Тынь вана теинк сонзэ салыцянь-машницянь пизэкс. Иисус эрьва чистэ тонавтсь Пазонь кудосо. Попонь покштнэ, койс тонавтыцятне ды раськень прявтнэ вешнесть тувтал маштомс сонзэ. Ансяк те сыненст кодаяк эзь тееве, эдь весе ломантне свал ульнесть перьканзо ды кунсолость сонзэ эрьва валонзо.